Abamenyi korwase bunge yabo basime kaunti ya Kisii anene echiro ya itiboyo gotoka se sub county ya Sameta baganiriye ogosirwa ku mugavana we kaunti ya Kisii asogwekirania magendero asenchera ere yobororo okwana sechire yoni goboigo bamumochire oyo kabera umugavana we kaunti ya Kisii Ongwae James Ongwae amo no muchumbe o South Mogrango Silvana Sosoro asogosona na mangana yo gusangirire bango anaskire batayona nigo baokanya bananchi tibabaisa kana ebango nabono nigo baganirie obwa matobu yakororokana egati abarai borogongo rwa Gusii erugwikirania amagendero ase abananchi noroboti oru nigo twariganira senchira y'obwekiranu no muri hyoito Josephat Amisi abamenyi be constituency abo basi anene kurwase chiro itibo nigo baburirie eserikali ya county ya Kisii nyareko biko batesiwa elio kwenekia buna bonchorie manyare ko baba kurwa ebango revenue collection Kisii county around here yabe tenke atoko tebie kama na yeteligereri omwenendo bwe manager ya Kisii municipality aligereri abateneni bechipikipiki aligereri abateneni bo abantu bakusangirira kibesa ko revenue inki batayikoruze kibango ko rwasi kiduka ase gusiyengima elinde bange isane Kisii county etore kwati kosangirira oba 1 billion inki kibesa cyo kikobeke ruchinge kabiri tomanye inga Gusii nerense yo mwando yo gedigira se kenyeyega etane ko rwana segi no yanga kija siasa kere rimwe bote ngabagarere bobe Gusii yo marembo kare ndugiyeke mwana ko Gusii ndino yesegiro aboncholi abo niko barrokanire bakomomocho yo kabire omugavana we county ya Kisii James Ongwae naboigo omochumbe o South Mogrango Silvana Sosoro asokora ababwatani anena aboncholia asogotakana ebango ime county ya Kisii ne sababu yake lile revenue yabe irense esababu enene kabisa ne segi Ongwae ngete amono Osoro bachandire gavana magegana mutu bamo minyoki bamuire kerase yagerire paka Osoro tangazire ngabangote gotangererwa kenyorogete korbuoye eyi yagerire abana bande batwalire nalembe bateneniri ogosangereri kwebango kiduka kinyinge kire Kisii municipality mwa particularly aliese Kisii stage there is no collection ya revenue mwanjera nirengo oyo muntu Osoro sikana na simba bakole gasibuna bagusitwa jorire nanje nara kwa tenga mbia mana baka ba mindo ntobwa atike chombo na mondonde siasa embe obogi mabodengagi obobe siasa ngiya amagandra kole tagi ajamusi boigo digo banyareko bakobolia okobwaterana konyareko bakorroka nororo anene ase ababwatani nabarai elio kwenekia buna magendera nyareko bagwikera abamenyi be county eyo ya Kisii twamanyanga giya magendero ne rerie intoko se kobegwa ase siasa kogenda kurwo mwako motangani wako yo gatano gotoka nga myaka 5 tuwayire bosandu kwa tugende twanyori kwa serikali igwanda katoko tebyo muntu Osoro bono kwa banege sio kanyore kergo obojibu kuibu boko kwa monitor ase ke Gusii obo monitor next obo monitor kwa butumegire omwaka majogu naye bono liko Gusii naye bwatie miana ndiri matia nyominda akolete akaleta Gusii amo bakaikaransa baka MSA amo bakaleta bintu Gusii timo ba serikali moko tumekunanda ko sekesa goja Gusii moko itabara babekire Gusii mbaiga gavana tikuru chinyinge njire chiakorobia kurwa ase Kisii county koranje oteme ochirore egera abana abu bawo support njirende yonsi abana abo bakorobia kuripotire kutaseni Kendize TV kure chiro itibo yigotoka ime sub county ya Sameta ime county ya Kisii ereterane Josephat Amisi.